Y Gronfa Mynediad i Swydd Etholedig. Mae Cronfa Mynediad i Swydd Etholedig Cymru yn gynllun peilot a sefydlwyd i gynnig cymorth i ymgeiswyr anabl sy'n ceisio cael ei hethol i Senedd Cymru yn 2021 ac i Lywodraeth Leol yn 2022. Ei ddiben yw dileu'r rhwystrau a wynebir gan bobl anabl sy'n chwilio am swydd etholedig. Mae'n cynnig cymorth tuag at gost addasiadau a chymorth rhesymol. Fe'i gweinyddir gan Anabledd Cymru, gyda chyllid gan Lywodraeth Cymru. Pwy sy'n gymwys? Os ydych yn berson anabl sy'n sefyll ar gyfer etholiadau'r Senedd sydd i ddod, gallwch wneud cais i'r gronfa. Rhaid i chi fod yn gymwys i sefyll a rhaid eich bod wedi datgan neu'n bwriadu datgan eich bod chi am ymgeisio. Gallwch wneud cais os ydych yn sefyll dros blaid wleidyddol neu fel ymgeisydd annibynnol. Pa dreiliau y gellir eu hawlio? Gallwch wneud cais am gymorth tuag at unrhyw un o'r costau cymorth ychwanegol y gallai fod ei hangen arnoch i oresgyn rhwystrau sy'n gysylltiedig â nam a allai fod yn eich atal rhag cymryd rhan yn yr etholiad. Gallai hyn gynnwys pethau fel cymhorthion, offer a meddalwedd cynorthwyol, addasiadau i offer, hyfforddiant ar gyfer defnyddio offer a meddalwedd arbenigol, teithio o amgylch yr etholaeth os na allwch ddefnyddio trafnidiaeth gyhoeddus. Cymorth cyfathrebu personol gan weithwyr cymorth, megis BSL, cyfieithwyr, palanteipyddion a siaradwyr gwefusau. Sut allai wneud cais? Yn gyntaf, dylech edrych ar wefan y Comisiwn Etholiadol i gadarnhau eich bod yn gymwys i sefyll yn yr etholiad. Unwaith y byddwch wedi cadarnhau eich cymhwysedd a'ch bwriad i sefyll, dylech gysylltu â'n tîm yn Anabledd Cymru. Byddwn wedyn yn cysylltu â chi i drefnu amser pan allwn drafod eich cais gyda chi. Bryd hynny, byddwn hefyd yn siarad am eich gofynion mynediad. Efallai y byddwch am gasglu unrhyw wybodaeth allai fod yn ddefnyddiol i'ch cais yn eich barn chi, megis derbyniadau blaenorol neu ddyfyn brisiau ar gyfer teithio neu dechnoleg gynorthwyol. Oherwydd yr amserlennu tebygol ar gyfer etholiadau Senedd Cymru 2021, y disgwylir iddynt fod ar y 6 o Fai. Mae'n bwysig eich bod yn cyfrestru eich diddordeb cyn gynted a phosibl. Dylid derbyn ceisiadau cyn y 5 o Fawrth 2021, y gallwn ystyried cyflwyniadau diweddarach mewn achosion eithriadol, megis enwebu'n hwyr neu dynnu ymgeiswyr yn ôl. Mae angen cyflwyno'n gynnar mwyn sicrhau y gellir trefnu cymorth yn brydlon. Sut fyddwch chi'n penderfynu? Unwaith y bydd eich cais wedi dod i law, bydd ein tîm yn penderfynu ar y math a'r maint o gymorth y bydd ei angen arnoch. Bydd hwn yn cael ei nodi mewn dogfen y byddwn yn gofyn i chi ei chymerodwyo. Yna, bydd fersiwn di-enw yn cael ei chyflwyno i banel penderfynu sy'n cynnwys aelodau sydd â phrofiad o anabledd ac addasiadau rhesymol. Byddent yn adolygu eich cais yn erbyn meini prawf y gronfa. Byddwn wedyn yn rhoi gwybod i chi am ei penderfyniad. Os byddwch yn llwyddiannus, byddwch yn derbyn llythyr dyfarnu a chopi o'n tylerau ac amodau a byddwn yn gofyn i chi ei llofnodi a'i dychwelyd. Os byddwch yn aflwyddiannus, byddwch yn cael adborth ar eich cais ac yna byddwn yn trafod pa opsiynau eraill sydd ar gael i gefnogi eich ymgeisyddiaeth. Sut ydw i'n cysylltu â chi?
I fynegu eich diddordeb mewn gwneud cais i'r Gronfa Mynediad i Swydd Etholedig, neu i gael rhagor o wybodaeth, gallwch ffonio ein tîm ar 02920 887 325, neu gallwch anfon e-bost at info@disabilitywales.org.